Nabonun pi jouse jingkah pha. Kakipah in tuni phat hoi phat pha eipeu Pathen kathangvah in. Amasapen in, kaga suhdih nom khat aumin. Kei min chu Lhingneihoi ahipon, Lhinghoijem joh ahin. Jan hi chu evangelist pu toh kasei lhona chu ajah khel hintin. Lhinghoijem kahin. Chuban le kaga seibe nom khat chu kei disable kahipon, akengna kahin. Pathen hi apha in tu chunga chun kakijung kakiging chapon, Pathen in aloupina asuhlah nom hinte katin. Kaginchat louhelin, video ho vel jong kana mu in, Facebook a chun, ahinla langkhat na kagel a ahile, Pathen in aloupina aphonna dinga hichan chu eipui joh ahi jeh in, tuni a hin ahetchet lou jeh uva asei u hinte kati jeh chun kangaithem in, hijeh chun disable kahipoi kati chu kaga seichen ahintin, kei hi kahile, kakeng natna hi kum 10 val tan. Kum 10 aval vang ahin kei hi itam mi banga bailoi loi a chatmo ho kahipon. Kachanu hi tukum November lha le kum 13 hiding ahitan. Ama pen kum ahin, nikhat hi kachangseh a keini kaum pet lhon ahin. An kahon in ahile, ka in mai chun tui lonna neocha nala hiti bep ho chakhat hi aumin. Hiche hi tui bo dinga kache le, kachanu insunga kaphat chun kadel le kati le, nala chun kakeng akichep den in, kalhai le kagu chu bong den ahin cha chu. Aboh chu, insunga hahsat jeh jong hintin, thil dang dang jeh jong hintin, doctor kajon tapouvin, gal masanga chu eihon jong tampi ten najah kha diu hin, phei ding ga a, Meitei gujut pa chu najah kha diu katahsan in. Hiche pa koma chun eipuiyun kagu chu jop bang kabol tauvin. Hiti chun kapoh le aset dam tan. Ahung set dam phat chun kei jong kadon deh tapon. Chulai chun itha jong ahat nalai jin. Jo jong akijouvin tubang hin itahsa jong agih lemlum lou jeh chun akikipo jouvin khoh jong chu kana sa be pon. Ahinla phat ahung che che le gal masang jep ma pat na chun, kakeng nat chu ahung khoh pan tan. Ahivang chun kachamo pi pon hiti chun nomten lam ho kajot thouvin. Ahinla iti hama tukum iti hama pat hin jan nong le eichip min ka imu thei tapon kakeng hin. Kakeng hi, kakeng abohna keu chi talouvin, kakeng jung lang in jong ajam phei in, kakhup atong khan, aban le kakhut lang jong ahung lhung in, kakhut jung ho jong akon thei tapon. Adeh deh in, Pathen in aloupina asuhlah anom jeh jong hintin, Saturday ni a pat na chun kakeng nat chu aha khoh in. Hichung chon na chun kabilkol nung lang jong ana kit in, kabil jong hi iti ti tham, class kalah chai a, kahung potdoh a, nisan eiho chun kabil hi na kasan kakha gu gei in nadoh in kahe in. Chuni chun na kasa mama jeng in, hiti chun dil jong kadil su thei pon, katao phat le dil su louvin katao ji in phat chan chu. Ahin chuni chun kidang kasah khat chu, miho chun ahung lhai in adammo nu jong chu eitiuvin. Iti keng nat athoh ham eitiuvin. Kaga seichet nom khat min. Hiche ni a chun thuphon nilhah chun, nilhah til a chun, hiti chun lam kajot thei pon ahi. Acha, a proof ding a chun, Lalcha la sapa jong aumin, apa le Pu PS security ho jong umin tin, usher ho jong chun eimuvin. Ajeh chu kajah a chan kei hi min keng bai eiti kha ding hi kanom nai sai pon. Hijeh chun, kahin hi kakisel ji in, mi kaga mu phat le kakeng a iti nat nong kho le kaga kidin jang sah in lam hi kajot jang go ham ham ji in. Adeh deh in ka student ho masang deh deh khun kakibaisah nom nai sai pon. Einoise diu ahi, kathu alah lou diu ahi kati in. Kakiveng in. Ahile chuni lhah jong chun kajun asoh tan. Kei hi, kagu nat keu chi pon, nat dang jong kanei aumin. Diabetes jong kanei tha ahi in. Ahile chu chuni lhah jong kajun hi asoh le soh akiman in. Chan kajun kathah got na hin, tao masanga kathah ding kati le. Iti ti dam kei le kei chu kahung thase in. Mipi dimset masanga gajot ding chu iti kagel tam kathah asen kanom kit tapon. Tao nei man phat na chun kataovin. Cha hin, kitao chai ding kon langa chun kei kakitao chai phat na chun kadingdoh in. Jun tha dinga kadindoh le lai hin lam kajot le kajot jang thei tapon. Cha chun usher khat pa chun eihung tu in. Eihung tu in cha chu eitu jong chu kanom kit pon. Kakineosah kit nom pon kei jong chu. Phanante boi, phanante katin akhut chu kason mangin. Kei le kei chu kading jang kit in. Hicha chun kache phei le kache jang thei phat lai jon tah in Lalcha hi katuh pah in. Ahile goma ju chu lampi chana khat alhoh ti khat, akot deh din, akot deh du jeh chun cha lo ha kasan. Lalcha chu kading in, katuh in, katuh a chun position kala thah in. Kachen kakum le cha hin, guard ho chu umun. Henu kahung thah suh ding ahi, atin angaipoi e, katin kachang kachen kaga than. Ol in bang kajui suh in. Kalungthim a chun atao chai kah ngei ngei uva katouna kanung lhun kit ding ahi katin. Kajun chu kathaloi chel in kahung kile kit in. Kahong in, kakihambol dan chu ahivang chu kalhung man pon lai kaphah hin amen tauvin ahi. Ahile cha chun, thuphon ahung kipan tan, ahung kipatna chun, kahung chi masanga chun gasei be leng, ajan nilhah a chun thuphon um ding kahet tah jeh un, insung maicham kanei un, ka inneipu toh taona kamang un, Pathen hin taona in, damna in puna dingin taona kamang lhon in. Ahi chu jouva chun, ajinga hi thuphon hung kipat in, tola katou thei talou jeh chun chouki kahin kichoi in kakhup hi akon le ahat tah jeh chun. Hilai khun kakidoh in katouvin ahile. Lampi chu akijon chet in Robert ahung kijon doh phat in kalungthim in numei thinei nu chu kahin geldoh in. Robert chu tham leng katin ahivang chu kei le kei kahung kigel kit in, Robert hi mihem ahi kati kit in. Kachanga chun, ahivang chu Robert in eihin pel pel hen kalungthim in taona kamang tan kamasang ta. Hiti hin kei katouvin Robert in tin eipel in. Pakai, damna neihin pohpeh in katin. Hijouva chun, langa thuphon hung kipat in, Pathen in tuni ni loupi hi, thil loupi kabol ding ahi, thil kidang kabol ding ahi, tia chun, mipi ho chun, Hallelujah, Amen, tin le peng un, kei chun kachangseh in, Pakai, damna neihin pohpeh in, katin kapeng tan ahi. Kapeng in. Hichea chun thuphon hung kipatna chun, kengna khat atiuvin, ahin tin Pathen in eihol a chun, kakiging chakit hih in, chomkhat katou le ka inneipun ahin ven, ka u Khoneng jong kakoma atouvin, Boi nang hin nate hin tin ka u chun. Hichea chun kei jong kahung doh in ahile, kidang kasa in, loupi jong kasan. Nidang a chun, adang ho damna chu ima ahipoi katin ahipon. Chuni lhah chu kidang kasa behseh in. Kahung lhai a chun kakeng nat kahepon, kahung lhai tan ahi. Hiche masanga mipi taokhom petna chun, hilai a hi guide, usher ho neitu in lalcha kakituh in hilanga hi. Guard, pu PS guard pan eituh pa hi. Ahivang hilai kahung a chun kahung lhai tou tan. Kadilsuh louna hi ken jong kahepha tapoi kati le amelse in kum 10 kum 100 bangin kati dan chu iti kum ham a pat a dilsuh lou kahitan. Kakhup anan kadilsuh thei pon. Chuni chun hilai in dilsuh dingin eisol in kadilsuh lang chu kakihet man pon. Kadilsuh chai in kadingdoh kit in, hilanga eikou langa kachen kadilsun kadingdoh kit in. Hichea chun kadam kakihet bep in. Iti kah chu kadam ham kakihet pon hi. Tuni hin kadilsuh chu mipite jong kamusah nom in hi, ajeh chu phat sottah kabol lou hitai chi. Hiti hin kadilsuh thei pon hi, tu hin akon ta. Kading thei tan ahi ti hin. Hitabanga kadilsuh a kadin louna chu asot mama jeng tan, kabol thei tan. Kajun kathah ding jongle, gasei be leng, kabah ka toilet khu. Ka upa chapa ahungin ka toilet na alut in, Heni, na toilet jong hi Tarzan toilet abang e atin. Ajeh chu kapa uvin khao tampi tah eikhai peh in. Khao a chun kakikhai doh tho jin. Khao katou ding phat le khao a kakituh in katouvin kadin ding phat le khao chu kakituh kit ahin. Tun vang kajun kathah jeh lang kapam pot dong le kaboi tapon. Jan hi a chun, kei jong kakipah tep in. Kalbi school a, tu masang jeh ma chun exam kanei un. Exam a chun ka controller pa uvin inchunga room a, room ho a chu, duty eipeh phat le kakikhel in anoi langa chun kaloi ho koma chun nang pon kei chunglang kalhah kasei e kati jin kakikhel pin anoi lang chu kapoh in. Jan hin class la dinga chun kalbi kakal chu kajang jap jap jeng in nom kasa dan dan chu. Kalbi chu kakal in, kahung kum kit in, katha nom in kakal kit in, kahung kum kit in. Mi dinga chu kalbi kal chu thupi pon, kei dinga vang chu achievement khat ahi in. Mite na hat nin, iti keng na ham eiti vang un. Kei chu disable kahi lou jeh in mu thei a bai vang kahi poi e. Ahivang kanat chu kakham bep in kana thoh lel in. Jan le eichip ji in, kakeng ho na kasa in, ka imu thei pon. Ka inneipu hi kakipah in Pathen in eilungset ding eipeh in, hichung chon in jong thuphon katahsanpi thei Pathen in eipeh in. Tuni hin ka inneipu jong hung ding le kanom in. Nat ka thoh lel phat le, painkiller hol pon ka in neipu hin. Ka kipana pen chu loupi ding ei hol pon. Jana ka keng in ei chi a, ka gu ka chang in ei chi a, na ka sah ta le. Ka chunga a khut anga min taona ei manpi ji in. Ka vang a phei in. Ama jal in Pathen jong ka thangvah in. Pathen in a loupina dinga ei damsah hinte ti ka tahsan in. Mite gel a vang chun, ipi ham, a pen kena, a peng sol ti da ham na ti le a ngei mo in, differently able deu khat chu hung dam le mite expectation ahi in. Ahivangin Pathen thilgon le mihem thilgon kibah louna hin tin, kum hijat na tho keima ka pen kena vang normal a peng ka hi in. Damna ka kimu in, Pathen in a loupina dinga ipi ham a tohgon vang ka hepoi. A loupina dinga ei damsah hinte, ti chu ka ga sei hinte. Ka kipa e ka sei khel um le, Pathen min a nei ngaidam un.